ureuëng seumbahyang Maghrib lôn lu, hana droe peugah. Mantong meulakée beugeubri hidayah, lalah beugeutem deungoe ceuramah, beugeutem deungoe beuet. Beuet han item, ceuramah han item, sapeue han item, buet lagée that. Ah, jisaleuem lom ka pansan lôn ku. Assalamualaikum warahmatullah. Ka isalam lom. Igob assalam deungon makrifah. Iji ngon nakirah. Salam. Ka salah laju keudeh. Ah, lheueh nyan watée jibaca Fatihah, nulôh teuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah. Ba gadôh, alif al gadôh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Peue atra? Hai ku peugah, ceuramah han item deungoe, jiduek han item siat. Nyoe keuh lagée nyoe reuloh ku. Ibadah takeusi dumpeue aneuk abée tanyoe. Ha, maka 'oh ta-eu ranking-ranking seumayang, bék sagai teungku tinggai seumayang beurjamaah suboh. Bék sagai teungku tinggai seumayang beurjamaah isya. Bék sagai teungku tinggai seumayang beurjamaah asa. Meunan cit leuhô dan maghrib. Bék teungku tinggai. Pakon? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda rindu mendengarkan kajian-kajian dari ustaz-ustaz kita dari Aceh? Kunjungi channel YouTube Maulizul Akbar NAT. Subscribe, like, share, komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Walladzi amarana bis sholati wa ita'iz zakati was shiyam wa ghairiha min arkanil Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, dzul jalali wal ikram. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, misbahud dulam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin afdhala man shalla wa sham, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumid dawam. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir wa aqama shalah wa ata zakah wa lam yakhsha illallah fa asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Man bana masjidan banallahu baitan fil jannati." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Puji dan syukur tanyoe mandum pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mantong neubri lé Allah biôk teuk bak tanyoe, sehat tanyoe hana sabe-sabe sehat. Dan mantong neubri lé Allah beureukat umu dan kon sabe umu tanyoe hana woe bak Allah. Mantong neubri siat teuk lé Allah nikmat peue nyang tapajoh, nyang tapakèk, nyang tangui. Siat teuk kadang hana lé nikmat nyan. Kareuna sehat dalam deutik nyoe jeuet geupeusakét lé Allah. Sehat, tapi lam deutik nyoe jeuet geupeusakét dan memang sakét abéh jeuet. Meunan cit umu, uroe nyoe jeuet geupeuabéh tanyoe, seubab biôk sagai. Ha, meunan cit nikmat, uroe nyoe geupeusakét, geupeutrok, geupeunyat, hana lé nikmat nyan. Maka tanyoe tapujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala agar sehat nyoe beureukat, adak hana treb beureukat. Dan umu beureukat, walaupun hana treb that taudeb lam donya nyoe, beureukat. Dan meunan cit nikmat nyang ka geutanyoe meuta uroe malam beungoh seupôt neubi beureukat, hana sia-sia, hana kutok dan hana murka deungon nikmat nyan. Nyoe nyang peureulée lé geutanyoe untuk tapujoe laju Allah, beusyukur nyoe jak pujoe Allah lagée nyoe, nyan keuh untuk beureukat ata nyan sampoe uroe akhirat tanyoe jroh. Seulaweuet dan saleuem keupada Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang paleng sayang oleh Rasulullah keupada geutanyoe, dan Allah neubri hak bak Rasulullah sampoe uroe akhirat, ya, ban neubri hak untuk, ya, neuyue cok umat nyoe dari neuraka, geuyue peutamong dalam syeuruga, dan geuyue bri syeufaat lé Allah bak Rasulullah keu tanyoe. Dan di donya kon geubri hak lé Allah bak Rasulullah dan meudoa siat keu ureuëng nyoe. Ya, bahkan Rasulullah geumeudoa, adak pih peurangkapeue bék neubri ayeb di dunia nyoe. Hana seumayang, pih bék neubri ayeb. Hana jiibadat lé, bék neubri ayeb. Pakri cit umat lôn nyan. Ya, ban. Ya Allah, bék neubri siksa nyang beugitu dahsyat di dunia. Kalau neusiksa, uroe jih, watée uroe keudeh nyan, nyan ka habéh. Nyan hana lé ceurita. Maka jinoe adak hana seumayang, han jeuet keu binatang tanyoe. Adak hana taibadat pih hana meupaloe tanyoe. Hai meupaloe-paloe meunan raseuki na mandum jih, tapi kutok. Tapi lagée nyan geutanyoe keudeh, lôn takot nyang ngeri husnul khatimah han tateumé. Meunyoe hana husnul khatimah, dak beukaya that keupeue? Hebat that jabatan keupeue? Ibadah tiep uroe, tiep uroe, tiep uroe, tapi meunyoe hana husnul khatimah, peue atra? Jeuet geujéh lalak. Ka ibadat laju, tapi kah na sesuatu dalam tuboh kah, lagée nyan maté, su khatimah. Paki. Na seujarah, baca kitab. Na ureuëng malém, baca kitab. Tapi óh dudoe su khatimah. Geupo lah awan iéleumé. Han jeuet tapeugah jih, ngeri that-that teungku. Jitunduk, jicom, jiseumah, jibalek hana meukeuteupeue, tapi óh dudoe su khatimah, na sesuatu dalam tuboh. Jadi, han jeuet tabangga lé geutanyoe lôn le ku ibadat, le ku nyoe. Meunyoe na sesuatu lam tuboh nyoe nyang hana göt, reuloh. Reuloh teungku. Boleh jadi geutanyoe göt-göt óh maté su khatimah. Na lom seubalek jih, hana göt, hana göt. Tapi óh dudoe göt-göt husnul khatimah. Nyan sahih hadis. Pat tabaca lam kitab Matan Arba'in jeuet mantong baca. Lam kitab Matan Arba'in jeuet hinan mantong. Jadi, tanyoe nyoe keuh nyang peureulée. Ya, untuk tapike, tareunung paki tanyoe nyoe. Ha, kan? Keumudian, bak uroe, bak beungoh uroe nyang mulia nyoe, ya, ulôn tuan deungon idin Allah. Lôn hana lôn kheun keubeutulan teungku. Asai nyang kheun keubeutulan lôn kheun Allah pat ka peuduek. Keubeutulan uroe nyoe lôn jak soe peugah meunyoe hana bak Allah. Nyoe mandum babah-babah geutanyoe rata-rata keubeutulan. Nyoe ngon kon neu dan peugah ba keubeutulan. Manyang cukup parah lom keubeutulan ilôn nyan peurumoh ku. Peue atra tapeugah keubeutulan peurumoh teuh. Padahai bak Allah Taala ka lheueh geuteuntukan. Jumpa ka lheueh keubeutulan. Iteubiet maté jih keubeutulan. Dan hana iteubiet hana maté, bodoh. Maka kon keubeutulan ulôn tuan troh nyoe, idin Allah, neubri lé Allah, keunoe tajak nyoe, nyoe, nyoe. Mandum hideh, mumat bak akidah teungku. Meunyoe mumat bak akidah, uroe nyoe seunang, uroe nyoe bahagia, uroe nyoe aman, hana masalah sapeue. Ma indana musykilat. Hana sapeue nyang sulet bak nyoe. Mumat bak Allah. Ubat nyang paleng rayeuk, ubat nyang paleng jroh adalah teunang dan mumat bak Allah. Nyoe tamumat bak situasi keuadaan keudroe, tapi dalam beurmasalah. Mumat bak Allah. Ka nyoe geuteuntukan lé Allah. Cit ka lagée nyoe, peue masalah? Nyoe meunan meudoa bak Allah. Hadirin, hadirat jamaah, pengajian subuh nyang geupeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala. Bak beungoh nyoe geutanyoe tacok watée na nyang peugah siteungoh jeuem. Ilôn siteungoh jeuem hana lôn tuoh, sijeuem siteungoh baru lôn tuoh. Lôn ulang, lôn siteungoh jeuem hana lôn tuoh, sijeuem siteungoh lôn tuoh. Sabab pakon? Pajoh bu cilét-cilét kon Teungku, lagée droen seumajôk, meunyoe hana neutamah kon. Tapi meuka lheueh neutamah, neutamah nyoe buah-buahan macam lheueh neutamah, nyan baru nyoe cilét-cilét Teungku. Ié dua neuk gét ié cicém. Pajoh bu dua boh cilét, peubuet ceuramah siat. Ha, teuma sijeuem siteungoh, hase bi kamoe. Hase tapeugah sijeuem. Ilôn keuh hana mabök panggong dah lé, pi kuduek pandai mabök. Nyoe tadong ka laén. Oh, hase sijeuem kamoe abi. Teuma nyoe le that tapeugah 40 minét. Nyang susah pakon? Ha, jadi, paling-paling 40 minét, man leubeh kureueng. Ha, teungku-teungku, hadirin, hadirat, gurée-gurée mandum, nyoe le gurée-gurée, nyoe mah hana lôn seubut ilôn. Ya, bak Allah ka geuturi, nyoe nyang gurée, nyoe nyang guru, nyoe nyang teungku, nyoe nyang cara mandum ka geubri tameulakée beumulia bak Allah Subhanahu Wa Taala nyan sagai tanyoe. Ya. Bak beungoh nyoe, ya, ban. Nyoe inoe hai gohlom lôn teupeue peugah. Tapi ka tameulai ka tateupeue. Lagée nyoe peubuet, hana peubuet, peubuet, peubuet. Ci jak leupah le buet. Han patéh. Gohlom tateupeue tapeubuet, ci beudôh jak, neu-eu jeuet. Gohlom neuteupeue teubiet luwa rumoh, peue peubuet, ci sapoh brôh, ka deuh jih, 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 teuneulheueh buet, peue cit hana buet. Ya, maknanya meunan cit. Jadi lôn keuneuk sampaikan beuôk bahwa Allah neupeujeuet uroe, neupeujeuet malam, keupeue nan teupeue? Hana, meunyoe lagée meuteumé nyoe hana jiteupeue. Uroe hana jiéh, malam hana jiéh, sapeue-sapeue buatan, man pane jiteupeue uroe nyan. Na jiteupeue uroe. 24 jeuem neupeujeuet lé Allah Taala watée, jaga sabe-sabe 24 jeuem, maka hana jiteupeue. Atau jiéh sabe-sabe, hana beudôh-beudôh, hana jiteupeue cit. Nyan 24 jeuem neubri lé Allah Taala, na watée untuk ibadat, na watée untuk istirahat, na watée, ha, untuk usaha. Nyang penting, meunyoe hana neumanfaat watée, ka habéh. Malam geuyue istirahat. Uroe geuyue jak hareukat. Lam ceulah-ceulah nyan geuyue ibadat. Deungoe beugét. Ban meunyoe taéh sabe peue atra, atau tameujaga sabe 24 jeuem tameuta raseuki, trok seutrok barô tateupeue raseuki han jeuet tapajoh, nikmat hana keupeue na. Mak ék sakét geutanyoe hana taéh, eunteuk lôn peugah. Maka bagi watée, nyang leubeh le watée lé geutanyoe adalah untuk hareukat, ya. Tapi istirahat leubeh le cit watée. Ibadah hana teungku. Meunyoe neuboh saboh watée 10 minét, neuibadat. Limong boh watée, 50 minét. Eunteuk seumayang limong watée 10 minét neuboh. Meunyoe droen seumayang hana troh 2 minét sagai. Nyang pih hék teuh cit. Ka, boh watée untuk ibadat. 10 minét, bék 10, 15 kali, limong boh watée neukali laju. 75, sijeuem siteungoh. Éh padum jeuem? Ci, éh padum jeuem? Ci kila, padum jeuem neuéh? Ladôm teungoh ceuramah teungeut yue jinoe. Nyoe teungoh ceuramah teungeut jinoe. Maka éh jih nyan. Igop ideungoe ceuramah gobnyan. Nyan dumnan ka meugroh-groh lôn, mantong brat meugroh-groh gobnyan hana jaga geuh. Nyan peue atra geutanyoe? Ci jaweueb. Ah, lé nyan hareukat, nyan cah na tabui. Jinoe cuba dipresentase, meunyoe han gagal droeneuh. Gagal ateueh keuseuhatan, gagal ateueh nikmat, gagal. Pajan top teujadi. Soe salah? Nyoe keuh. Meunyoe teungoh sehat, silakan. Neu-eu watée sakét teungoh. Hana éh. Maka neukheun lé Rasulullah. Malam untuk taistirahat. Uroe untuk taharkat. Dalam ceulah-ceulah nyan ibadat untuk sampoereuna istirahat, sampoereuna harkat. Ibadat teungku. Meunyoe hana ibadat, hana sampoereuna istirahat droeneuh. Hana ibadat peue dai. Hana sampoereuna neuharkat. Meuhana ibadat, na sampoereuna taharkat, hana ibadat. Nah, meuleumo pih jiharkat. Brat jiharkat leumo teungku. Hana deuk jitumbon badai nyoe pijeuet lom. Peue lôn neuk peugah? Ha, atu. Maka na dalam saboh hadis lôn tuan baca, orang yang paling baik adalah orang tidur jam 10 atau 10.30 malam, bangun jam 3 atau 3.30. Itu paling baik bagi mereka. Hadisnya. Neudeungoe beugöt, sabab idon asai ka hadis hai neudeungoe. Meunyoe masalah péng cit teubleuet neuh. Ceuramah masalah hadis teungeut, ceuramah masalah péng teubleuet. Mata-mata teusuet. Tapi keu hinoe nunggu hinoe palai hinoe jroh mandum nyoe. Hinoe bak ta-eu lôn eu ho asoe syeuruga mandum. Seunyum na, ruméh na, mana sidroe-droe hanjeuet geukhem pakon. Mungkin na peumasalahan di rumoh bunoe. Broken home jikheun awak nyoe. Na masalah nyan hana teumé khem nunggu. Masalah ngon aneuk, masalah ngon peurumoh, masalah ngon ekonomi, nyan hana teumé khem nunggu. Tapi ureueng nyang sehat, hana bermasalah sapeue, selalu dalam senyum. Pilih mana? Meunyoe apabila hana lé seunyum droe macam, nyoe kreuet-kreuet lam ulèe, kreuet-kreuet lam até, kreuet-kreuet lam jantong. Preh! Akan terjadi sesuatu, naudzubillah. Maka nyoe keuh, lôn neuk peugah peue. Éh poh 10 malam atau 10.30, beudôh 3.30 atau poh 4. Neucikalon perubahan badan droe teungoh neuci-eu. Yakin atau han, neuci-eu teungoh. Nah, ban. Neucingieng, laén nanggroe. Laén. Gairah geutanyoe laén, seumangat geutanyoe laén, ekonomi laén, geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala. Kareuna pakon? Dalam tuboh geutanyoe na sesuatu, nyoe han jipanyang lôn peugah nyoe, meunyoe panyang nyoe mantong han sibatèe teuk. Dalam tuboh geutanyoe peureulèe teungeut poh 11, lôn peugah Nabi. Meunyoe hana, meupeunyakét. Peureulèe beudôh beungoh 3.30 atawa poh 4, meunyoe han sakét neuh. Meunyoe kon teutrok seutreh, paleng-paleng bangai teuk. Ekonomi meunan, laén-laén meunan. Sabab na dalam tuboh tanyoe ilmu keuseuhatan, ureueng hana éh poh 12, poh 1, poh 2, poh 3, nyan mandum beurmasalah. Beurmasalah deungon jiwa, beurmasalah, beurmasalah, beurmacam-macam. Tapi peunyakét kalau iteumeung, tapi meunyoe iteumeung dot. Maka le ureueng ka abéh seutreh-seutreh, ureueng ka abéh sakét ka nyan. Nyoe neupatéh haba Nabi sabab. Maka mulai singoh atau teuk malam nyoe na umu, poh 11 bèk lé tapeuliwat. Beungoh poh 4.30 teungku beudôh. Teungku beudôh. Peue atra watèe ka teungku beudôh? Nyan, nyoe ubat. Soe peugah? Rasulullah. Apabila ka teungku beudôh nyan, langsong teungku kheun, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi." Alhamdulillah, ka neupeuudép ulôn. Nyang bunoe maté mandum. Óh lheueh maté ka geupeuudép. Teuma peue atra lheueh nyan? Neubaca laju, peue kira-kira nyang jeuet neubaca, baca laju. Han jeuet neudoa Sayyidul Istighfar, neubaca doa Sayyidul Istighfar. Oh jeuet óh lheueh nyan peue atra subhanallah wa bihamdihi, subhanallah, neubaca. La ilaha illallah, neubaca zikir-zikir. Óh lheueh nyan neuseumayang laju tahajud. Nah, nyoe doa Sayyidul Istighfar peunteng teungku. Lôn baca, lôn peugah biôk mantong. Allahumma anta rabbi. Ya Allah, Droeneuh Tuhan lôn po lôn. La ilaha illa anta khalaqtani. Hana laén Allah Tuhan, Droeneuh nyang ka neupeujeuet lôn nyoe lagèe nyoe. Wa ana abduka, lôn hamba Droeneuh ya Allah. Hamba Droeneuh ya Allah. Wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. ateueh janji droe lôn teupati, dan peue nyang ka neupeujanjian keu lôn mandum-mandum nyoe lôn lakukan meunurot sanggob lôn dan droeneuh balah meunurot sanggob. Nyoe gét ka keu gét, nyoe hana gét. Tapi a'udzubika min syarri ma sana'tu, lôn meulindong bak droeneuh ya Allah nyang lôn peubuet nyang brok-brok nyan bèk roh. Abu'u laka bi ni'matika alayya. Lôn sadar, ya Allah, nikmat nyang ka neubi keu lôn, aneuk, peurumoh, jabatan, harta, pangkat, sadar lôn le that-that. Le that-that. Hana soe, han ék lôn balah, tapi nyoe hana teupeue teungku. Lôn dumnoe ka geulheueh geubi nikmat tantang gohlom geujok. Dumnoe aneuk ka na cucok gohlom tapuna. Udeb ka 70 ka 80 thon gohlom geubi nikmat Allah. Nyang tapajoh tiep uroe gohlom tateupeue atra Allah. Abu'u laka bi ni'matika alayya. Le that-that. Tapi wa abu'u bi dzambi, lôn dosa kupeubuet keu droe lôn teupeue cit nyan pih meuhamô. Nikmat Allah tapajoh leupah jai, dosa tapeubuet reuloh teuh. Dosa tapeubuet reuloh teuh. Nikmat Allah ka lheueh tapajoh pih cukôp le, peue atra tanyoe. Faghfirli. Faghfirli, ya Allah. Nyan klik. Bèk klik lam kawan ramé. Nyan ladôm lam kawan ramé. Faghfirli. Faghfirli. Keu malaikat ka cekak keudeh. Sidroe teungoh malam, poh 3 malam, poh 4 malam, faghfirli. Taduek sidroe seumayang tahajud, faghfirli. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Hana soe peuamphon dosa lôn nyang lagèe nyoe, hanya Droeneuh seumata-mata. Nyan ci baca, nyan geukheun doa Saidul, kali takrit tadi nyan nunggu. Sahih Bukhari. Na saboh teuk lôn tuan baca. Soe nyang baca nyan, dalam Sahih Bukhari na, soe nyang baca nyan, yakin, sesungguhnya yakin. Beungoh baca, yakin, maté gohlom seupôt. Min ahlil jannah. Sahih ngon hadis, baca that Sahih Bukhari. Yakin, nyang baca nyan. Watèe beungoh yakin, maté gohlom malam, min ahlil jannati. Oh, lheueh baca malam jilôk mantong uroe, yakin, na nyang peugah lhèe goe. Beutôi-beutôi teungku, tajok droe bak Allah watèe malam. Maté gohlom beungoh, min ahlil jannati. Boh hana neupatéh, peue payah lumèe hadis nyan, eunteuk jeuet lôn jok bak aneuk agam meunyoe na eunteuk. Pakon? Hadis sahih. Maka neubaca watèe malam meupadum goe, neubaca watèe beungoh. Maté tanyoe dua, meunyoe makon malam uroe. Nci jaweueb, meunyoe kon malam uroe, pajan maté laén. Jaweueb lé ureueng watèe suboh, sabab suboh uroe kon malam kon. Madak suboh nyan kan ka teugolong keudeh cit. Meunyoe mantong seumayang adak, meunyoe ka hanjeuet lé puasa, ka geukira uroe cit. Maka nyoe neubaca dah. Ya. Jadi pajan? Ya, watèe-watèe neubeudôh, watèe neuseumayang sunat tahajud. Seumayang sunat tahajud. Neuseumayang sunat tahajud, teungku, bèk asai ka lheueh. Neuci sujud siat beutrép. Bena doa neubaca. Neuci rukuk beutrép, beuteupat keu ieng. Sujud beuglah ukeue. Neuci kalon, peunyakét gadôh. Nyoe seumayang meudan lom, meukeunong lom meunan. Óh lheueh meukeunong siat, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah. Meunyoe neusujud trép, darah lam jantong jitembak meulalui urat tam lam ulèe. Nyoe lam ulèe droe hana darah nyoe. Pane darah gadôh taduek sabe? Ci jaweueb, pane darah? Meunyoe nyoe taduek na darah, tapi han sép keudroe jih. Sedangkan berbagai macam proses lam utak nyoe beribu-ribu, berjuta-juta, ya, darah pakai jantong nyang timbak. Jantong kon pompa darah. Utak nyoe bèk tho. Sujud beutrép. Sujud beutrép. Nyoe gohlom jiteumé darah dalam ulèe, pruet neubeudôh. Óh lheueh neubeudôh neuduek gohlom jih ka pruet neuduek, jikheun di darah, kujak keunoe kon, kujak keudeh kon. Kutakat lam jantong, jiduek ju dok jantong, ka meuninggai. Nyoe neulakukan teungku. Jadi watèe neusujud beutrép, neurukuk beutrép, bacaan beubeutôi-beutôi, bèk gét seumayang ureueng plueng pram plueng pram plueng kali, "Assalamualaikum, assalamualaikum," beudôh jak lé uroe. Hana jeuet keu buet teungku, hana dirasa nikmat ibadat oleh jiwa. Deungoe. Ka lheueh neuseumayang ka, toh nikmat hana deuh. Toh nikmat dalam seumayang hana deuh. Nyang penting ka lheueh nyoe beujirasa nikmat oleh jiwa tanyoe. Ulôn peugah bak droen, pajoh bu karat, dua boh pingan siteungoh, peue rasa? Hana. Pajoh ju bu bacut, tapi neukunyah-kunyah beutreb, neujieb lé ie neukunyah, kiban nikmat. Nyoe cit galak pajoh bu beuleu, nyang penting pruet beutari. Oh, sinoe lheueh bu dawa lé jantong teuh inan. Jadi nyoe masalah beunikmat neuseumayang. Bèk neukarat seumayang. Peue lom nyoe karat hana huruf, hana sapeue pih hana seumayang meusiuroe. Paneuk panyang hana, makharijul huruf hana, sifatul huruf hana, waka sapeue-sapeue tan, sapeue-sapeue tan. Hom keuh inan. Iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu, hana meutateupeue waladdallin, waladdallin, nyang penting ka lheueh. Hana seumayang meusiuroe lom. Soe nyang seumayang ceupat, lôn yakin lôn, hana geuteurimong lé Allah. Hana roh, hana beutôi, hana paih, kiban geuteurimong? Ci jaweueb, maka cobalah. Nyan watèe salat tahajud meunan jih, ya. Watèe salat tahajud bupah kab, ék tapeubuet siblah, tamah witir lhèe, alhamdulillah. Ha ék, ubé ék. Nyang penting witir beuna lhèe atawa saboh. Bé ék neupeubuet beubeutôi. Nyang penting kon kuantitas, tetapi kualitas. Neuteupeue? Kualitas jih kon kuantitas. Kualitas ibadat nyoe neupeubuet witir, neu-eu badan teungoh. Ka. Keumudian, nyoe nyang lôn neuk peugah beuôk nyoe memang penting deungoe. Ureueng meunyoe beutôi-beutôi ka mukmin ka geubeudôh suboh. Ureueng beutôi-beutôi mukmin geubeudôh seumayang tahajud, ka paih. Nyang lawét nyoe kon mukmin beutôi-beutôi, mukmin keuturonan, muslim keuturonan, pulang. Keuturonan teungku. Mungken nèk tanyoe lagèe nyoe cit. Seperti seumayang nyang jantan, jantan. Tapi meunyoe mukmin kareuna ilmu, kareuna, peue kheun hidayah Allah, beda teungku. Meunyoe mukmin keuturonan, muslim keuturonan, lagèe bacut taho ngon, teuma tameulakèe bak phon dosa ayah mantong ka meuninggai. Han patéh. Hai phon han patéh lagèe nyan, nyan geutanyoe bacut taho. Meunyoe mukmin nyang beutôi-beutôi teungku hidayah Allah cit deuh teungku. Watèe ka suboh nyan, nyang lagèe lôn peugah bunoe, nyan hana cit ka jaga. Ya, ban. Tapi beuneuteupeue, beuneuteupeue, nyan keuh watèe nyan jén, iblih, syaitan jimeusahôi meuabéh, bèk abéh, bèk beudôh kiban cara. Nan teupeue? Jimeuabéh teungku. Meunyoe hasé bak aneuk, bak cucoe, bak aneuk, meuhana bak yah, meunyoe hana bak iblih raya ipeulaku. Ma iblih raya peue han mungken? Mun Nabi Adam keumah ipeulaku. Mantong iblih kan? Hana lé. Iblih raya jih nyang peulaku Nabi Adam lam syeuruga nyang hana. Han keumah jipeulaku bak Nabi Adam bak peurumoh itakan. Hana. Nyan jikirém, maka jingieng. Nyoe ubeuet, kajak kah mantong. Nyoe nyang kajak kah, nyang raya, nyan preh cit kujak lôn. Nyoe jingku jipeulaku, maka jikheun, han di jih. Meunyoe ka lheueh ka teumeung, nyan hana payah kajak lé, cit hana ibeudôh lé jih nyan. Meunyoe ka jiteumeung, hana beudôh lé suboh meusigoe teungku. Meusigoe hana lé suboh. Cit hana deuh lé, ka iteumeung nyan, ka iteumeung. Nèk ka iteumeung, meuleuntèe ka iteumeung, ayah ka iteumeung, hana beudôh lé, saré di rumoh. Nyoe mandum mantong éh, meuleuntèe mantong éh teungku. Hana sapeue malèe, hana sapeue ikheun lé iblih, peue malèe keu saban cit mandum. Sateuk poh 8 baru beudôh. Ibeudôh meuleuntèe poh 8, ibeudôh tuan poh 8, ibeudôh hana malèe teungku. Jaweueb, meunyoe iblih hana malèe, nyoe ureueng iman malèe. Meunyoe ureueng iman malèe teungku, iblih hana malèe teungku, jilôn hana malèe, hana sapeue jih ceurita teungku. Dan menganggap itu biasa. Éh beudôh mandum man saboh rumoh teupoh 10 biasa teungku. Óh lheueh nyan meukarat tuék dong hinan preh, kiban tuan bak mon, kiban meuleuntèe hom, kiban cara. Hai meunyoe ka hana tatamong lam kama, tacok ju WC po terbang itu lam plastik terbang. Pakon han tabeudôh poh 3 poh 4. Nyoe nyang lôn peugah peue muphom. Iblih jipeulaku. Mukmin muslim nyang beutôi-beutôi jibeudôh. Nyan inan. Óh lheueh nyan kiban cara jipeulaku. Nyoe singkat lôn peugah, kareuna panyang that jih nyan, hai nyan. Nyoe nyang peurtama, ka ikat ilhèe pat. Geukheun lé Nabi, jibeudôh iblih lhèe pat droe jiikat. Bak jaroe, bak gaki, bak jaroe, bak takue. Lhée pat pokok ikat. Maka óh watée geutanyoe suboh nyan, jaroe meulipat teungku, nyan ka jiikat. Gaki ka meusingklet, meusingklet gaki, peue kheun? Óh taéh nyang ka meunoe gaki, nyan ka jiikat teungku. Han patéh neujak meunoe. Ka jaroe. Óh lheueh nyan ladôm iwa keunoe watée. Ha, nyan ka geuikat. Gaki meusingklet, jaroe ka, nyan hana lé teungku. Hana. Nyan meunyoe ka jiteumé ikat lé Iblih nyan, hana geukheun lé Rasulullah, baru teupleuh ikatan nyan ka beudôh. Teupleuh bak gaki. Ka jak tui seumayang, teupleuh bak jaroe. Allahu Akbar, mandum teupleuh. Meunyoe han, iceukak. Watée ka hana tabeudôh, dikheun lom lé Iblih. Na takée iek kikah neuk Iblih. Nah, ka jatoh bak geulinyueng aneuk jih. Óh lheueh nyan rayeuk, ka jatoh bak geulinyueng raya nyan. Meunyoe hase na lom, berarti geulinyueng geutanyoe nyoe pih seupôt toh iek Iblih. Meunyoe iek Iblih ka jitoh, peue tadeungoe? Azan na tadeungoe? Paleng tadeungoe azan iek Iblih ka lam geulinyueng. Relakah geutanyoe jitoh iek Iblih lam geulinyueng tieb beungoh? Lam geulinyueng aneuk, rela? Ci jaweueb. Rela geutanyoe jitoh iek Iblih? Maka nyoe keuhinoe neupeugah lé Rasulullah, beudôh dan beutateupeue, beutateupeue, peue teuma keubeurkatan, sigala keubeurkatan mandum adalah bak beudôh beungoh. Seumayang suboh desya uroe geupeuamphon, desya malam geupeuamphon. Nyan ci jaweueb. Seumayang suboh dua boh rakaat kan? Desya uroe geupeuamphon, desya malam. Meunyoe ka geupeuamphon desya nyan singoh lom. Nyan ci jaweueb. Maka suboh nyoe adalah watée nyang cukup beureukat. Neupeugah lé Rasulullah, "Ha Aisyah, ka beudôh, rezeki ka geupreuk lé Allah Subhanahu Wa Taala." Neubeudôh Aisyah. Neubeudôh Aisyah. Nyan Rasulullah. Geutanyoe na tapeugah si Aisyah. Nyoe dum agam, si Aisyah likot. Na lhée nyang pih ureuëng ka tuha-tuha meunan. Peugah geubeudôh Aisyah. Geukheun lé Rasulullah, ka lheueh seumayang, ka lheueh teumpu, rezeki Allah. Peue atra rezeki Allah? Sehat rezeki Allah. Hana sakét rezeki Allah. Keupeue teuma óh taéh watée suboh sabe-sabe kaya tapajoh, han jeuet sapeue, tajieb han jeuet sapeue. Maméh han jeuet keunong, neukalon ju ureuëng kaya jinoe sapeue han jeuet keunong. Peue cit jeuet keunong, boh toh. Bak ulée geuteupeue. Pakon? Kriet pih leupah. Nyan neupeugah, geubeudôh. Hai, lagée nyan keu Rasulullah. Maka deungon karenanya, suboh nyoe teungku bék teungku meu'en-meu'en, bék teungku abaikan. Keubeurkatan sigala-gala adalah pada salat subuh. Saboh hadih lôn tuan baca, "Inna asqalas salati 'alal munafiqina salatul isya'i wa salatul fajr. Walau ya'lamuna ma fihima la atauhuma walau habwan." Paleng brat seumayang dua boh bak ureuëng munafék. Meunyoe hana brat, berarti tanyoe kon munafék. Brat, munafék. Soe peugah? Nabi. Nyan bék peugah Abi, inti Abi hana geupeugah nyan. Teuma di lôn kupeugah mantong atra Nabi. Peugah Abi peugah bunoe. Kon, bék peugah atra Abi peugah, salah neuh. Nabi peugah. Inna asqala salat, nyang paleng parah brat hai ipike seumayang, alal munafiqin, ateueh ureuëng munafék nyan. Teuh ureuëng munafék, nyang beu seumayang munafék, nyang peugah haba geutapeue, cit hana jiingat keu akhirat, hana keu donya, meuku-ku galak jih. Untuk akhirat cit ka tuwoe, keu kaya dunia jilét, kaya akhirat hom. Nyang munafék mandum nunggu. Nyang cinta dunia, lupa akhirat, munafék. Gampông, galak keu donya. Bék maté lé binoe, meunyoe meuubat meuhabéh, bina péng meuhabéh untuk meuubat donya. Nyang singoh maté, hana teupeu munafék. Ureuëng nyang ka munafék, pike akhirat, pike ibadat. Nyang yue Allah hana geusia-sia, meunyoe nyang sia-sia yue Allah munafék. Na meuri-ngeri watée lôn kheun meunan. Sang lagée ka susah droeneuh. Hana geutanyoe hana, ék tabeudôh, ék keunoe, ék hana brat seumayang. Bahkan poh 3 ék tabeudôh. Berarti geutanyoe kon munafék. Ureuëng munafék han ék beudôh ngon. Inna asqala salat. Nyang paleng brat seumayang alal munafikin salatul isya wa salatul fajar. Salat isya, salat malam. Salat fajar, salat suboh. Brat teungku. Maka pakon brat seumayang Isya panyang watée. Sampai ka poh 3 ka hana seumayang, ka teungeut meuleupop seumpom. Iblih cukôp carông. Hana neuthée, leupah lheueh hana seumayang Isya jinoe. Kan beutôi? Nyang babak keudeh hana, mugreb sagai seumayang. Ah lheueh nyan lom seumayang suboh. Pakon seumayang suboh mangat éh umpuk ngon kaso ngon hana meukeudeupeue pih keudeh. Ha, pulom atra nyan mantong baru-baru. Han teupeue pih. Untuk pansan teuleuh inan. Pajan tateupeue geudak maté cok. Ha, nyang paleng brat ateueh ureuëng munafék salat Isya dan salat suboh. Walau ya'lamuna, andai kata mereka munafék tahu ma fihima, apa hikmah yang ada pada salat Isya, apa manfaat hikmah yang ada pada salat subuh, la atauhuma, mereka semua datang walau habwan, walaupun sakét, teutrok ka meu-eu jieu, ka intat lôn siat. Neuk ka méh lôn siat u seumeujid. Meunyoe kujak hareukat memang hai lé, tapi u seumeujid ka méh. Inoe beda. Meunyoe u seumeujid hai jak, meunyoe jihareukat jigulampang. Meunyoe bak meuseujid onoe na hai jak lé sakét teuôt, ilét leumo, teugab jih plueng ngon leumo. Nampak? Hana teupeue lôn peugah. Ya, dah seumayang sakét teuôt ku. Hana puah sagai. Mantong eu singoh ka ilét leumo lam lampôh. Hu, hu, teuga geuplueng gobnyan ngon leumo. Hana sakét aki. Meunyoe jak seumayang cit ka sakét teuôt, cit ka sakét aki, cit ka sakét macam dum. Meunyoe bak meuta raseuki eumpeuen geugulam umpang padé. Geugulam naleueng leumo. Tapi keu hinoe nyang kupa laén, hinoe hom. Phom muphom. Munafék tanyoe teungku. Pakon meunyoe keu donya tameuhabéh, meunyoe akhirat, nyoe maté saboh-saboh ka toe-toe that teuma. Tanyoe hana trép lé, hana puléh teungku pike panyang. Meunyoe that kamoe 54 lahé, nyoe cit hana lé nyoe. Mang lhée mang peuet hana lé teungku. Mai droeneuh hom kadang mantong panyang lé ubat di rumoh kadang. Na ubat peupanyang umu, na ubat peuseuhat. Pajan tateupeue that sakét ubat-ubat dulu. Nah, maka nyoe keuh di jih salat Isya hikmah luar biasa. Salat suboh hikmah luar biasa. Hana bandengan teungku. Manfaat, segala manfaat untuk paru-paru, untuk jantung, untuk ginjal, untuk segala. Minum air hangat yoh gohlom suboh beuleu teungku. Han jép-jép saboh-saboh nyan, beuleu neujép ie seuuem. Nyan jipeujéh mandum nyan. Ah, lheueh nyan lheueh neujép beuleu nyan, bék tuwoe neuh bismillah seulaweuet sagai meulhée krek. Nyang bismillah han jilôb lé Iblih u dalam, jipeukacau lé lam. Maka Nabi geupeugah, hana jeuet kheun bismillah, han jép ie han jeuet. Meunyoe dong harôh duek. Bék uet laju meunyoe bismillah. Ulée baca bismillah baru jép lom. Tanyoe pane keu le that nyang hana bismillah jinoe, jitamong Iblih, syaitan dalam ie nyan. Nyang keujeuet hi-hi geutanyoe hi atra nyan ladôm. Neubaca. Maka nyoe keuh nyang neupeugah. Terima kasih, ya. Insya Allah kita lanjutkan poin-poin selanjutnya esok subuh, insya Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, nyoe di antara laén salat dua boh. Dan saboh teuk, na lom saboh teuk salat nyang bacut saho deungon Isya deungon suboh. Na hadih, "Man shallal bardaini dakhalal jannata." Soe nyang tem salat bardain tamong syeuruga. Toh salat bardain. Bardain nyan neu laju suboh ngon seupôt, nyan bardain geukheun. Seumayang suboh bardain, seumayang asa bardain. Seumayang ka leupie nyang ka deungon nyan, neuseumayang bardain, dakhalal jannata. Maka lé ureuëng manteb dua boh mantong, laén hana payah. Nyan ilap ureuëng ka. Nyan dua boh sama dengan geubi lé Allah Subhanahu wa Taala dan peugah lé Rasulullah, lagée nyan keulebihan. Salat suboh berjamaah, salat asar berjamaah. Ah, lé nyan peringkat pertama, oh ta-eu hinan sama dengan suboh. Droeneuh hadih keunong suboh, droeneuh keunong suboh. Peringkat pertama suboh. Hana sama ngon laén. Nyang keudua, ya, Isya. Nyang keulhée, asa. Nyang keupeuet, leuhô. Nyang keulimong, nyan seumayang ureuëng mangai. Hana meuhojak. Taneuk duek sidroe, tajak u keudè, hana ngon, alah ka keu tajak u keudè. Geutui seumayang hana jeulaih, geuseumayang hana jeulaih, geuteukeubi hana jeulaih. Óh troh keunan geugawa ju, Allah. Muphom keudeh, Allah. Geutarek keunoe lagée ureuëng geujawa, Allahu Akbar. Óh troh keunoe geudeh lom. Hana seumayang. Geungieng man saboh nyan geuh nyan. Lagèe droeneuh ngieng jinoe watèe ka teulat bak jeuem kan. Neungieng keunoe, neungieng keudeh. Cit hana yakin lé, ya hana lé kucok tanyoe. Ya, geungieng mantong nyan keudroe bak jeuem hideh pui tuléh. Meukeusud di ureueng seumayang Maghrib nyan jih keupansan watèe taeu tu. Ureueng seumayang hana jeulaih. Tileue hana jeulaih, óh geurukuk geusujud, punggong ka deuh siblah u dalam, bajèe kawoh ka iék keunoe, di tileue ka itreun keudeh, meumulah that-that nyan, yakin lom, óh geuduek geumeudoa bajèe ka iék keunoe. Peue yakin punggong di luwa ipat. Lôn teugor nyan, neuk tumbon ureueng. Pakon ék that bajèe? Hai lagèe nyoe, iluweue, hai iluweue cit u yub brok nak mandum. Nyoe meunoe neuh beuh, lôn lakèe meu'ah. Sabab lôn eu watèe taseumayang bunoe, watèe seumayang sunat-sunat, watèe u ikeue beujamaah ka ikeue kamoe dudoe ka. Taci sujud nyan, ha, taci mat hinoe. Peue tamat nyan? Oh man, oh mabi. Lagèe nyoe keu sabé, man pajan seumayang teuh. Pajan seumayang geutanyoe lagèe nyan, ci pike. Nyang gaki meugantung-meugantung laju kudong, nyoe ujong. Ujong han sah seumayang nunggu. Tanyong bak Abi Joi, Pak Imum jih lah. Ujong, pruet aneuk jari kaki baru sah seumayang. Nyoe pruet, nyoe pruet kheun. Ujong hana sah. Hana geuyue sujud ngon ujong gaki, geuyue sujud ngon pruet jari kaki. Ah, lé nyan kheun watèe sujud na reugam bosoh lôn lawét nyoe. Reugam bosoh lé keuratéh hom. Han sah teungku paleuet harôh beukeunong bak teumpat sujud. Paleuet. Neuteupeue paleuet? Hanjeuet basa Aceh nyoe. Paleuet, ha, beukeunong. Nyoe geureugam bosoh. Peue buet ngon. Ah, lé nyan watèe geusujud kupiah haji nyang keunoe itreun nyang keunoe. Nyang ka ateueh kupiah haji geusujud. Pakon han tatarek keudeh u likot plôk nyan keudeh. Maka lôn peugah ureueng seumayang Maghrib lôn luweue, hana droe peugah. Mantong meulakèe beugeubri hidayah, lalah beugeutem deungoe ceuramah, beugeutem deungoe beuet. Beuet han item, ceuramah han item, sapeue han item, buet lagèe thot. Ah, jisaleuem lom ka pansan lôn keu, "Assalamualaikum warahmatullah." Ka isala lom. Igob assala deungon makrifah, iji ngon nakirah, salam, ka sala laju keudeh. Ah, lé nyan watèe jibaca Fatihah, nulôh teuh, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah." Bismillah, alhamdulillah. Ba gadôh, aleh al gadôh. "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah." Peue atra? Hai kupeugah, ceuramah han item deungoe, jiduek han item siat. Nyoe keuh lagèe nyoe reuloh ku. Ibadah takeusi dupeue hana abéh tanyoe. Ha, maka 'oh taeu ranking-ranking seumayang, bèk sagai teungku tinggai seumayang beurjamaah suboh, bèk sagai teungku tinggai seumayang beurjamaah isya, bèk sagai teungku tinggai seumayang beurjamaah asa, meunan cit leuhô dan maghrib. Bèk teungku tinggai. Pakon? Nyan keuh inan kunci geutanyoe untuk neubi jroh lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ya peugah bak lôn lawét nyoe, keuman kon sunat beurjamaah Abi? Duek. Duek. Peue sunat peue? Hai sunat. Kon geutanyoe sunat peue? Hom hana kuteupeu lôn kon sunat. Sunat jeuet tapeubuet jeuet tan. Soe peugah bak kah nyang kupeugah? Sunat muakkadah. Sunat geutuntut, geuteukan, nyan sampai beudôh jak seumayang beurjamaah. Muakkadah kon sunat biasa jeuet seumayang jeuet hana. Soe nyang seumayang bak binéh meuseujid, jideungoe azan, hana seumayang. Hana, adak na seumayang hana geuboh nilai lé Allah Taala. Maka seumayang di jih mandum-mandum nyoe adalah beubeutôi-beutôi. Karena pakon? Beurjamaah meunyoe bak lôn, wajéb teungku. Peureulèe kifayah jih, peureulèe ain jih, sunat muakkadah jih. Hana nyang sunat biasa. Sunat biasa kuteupeu kon, jeuet tapeubuet, jeuet han. Jeuet tapeubuet, jeuet han. Nyoe kon. Meunyoe sunat muakkadah harôh peubuet, harôh laksanakan, harôh beurjamaah. Lôn neuk tanyong bak droeneuh, na geuseumayang Nabi sidroe? Hana. Teungoh ujeuen peue pasai, Maghrib itôh ujeuen brat, 'oh isya jitajak, tacok seumayang isya, tajamak keunoe bak Maghrib, jamak matar kheun. Pakon? Ci jaweueb. Anda meudeh kan tawoe ju rumoh ka ujeuen bèk. Han, beurjamaah nyoe. Nyoe. Jeuet tarek isya keunoe bak Maghrib, karena ujeuen adak tawoe han jeuet tajak lé, abéh bulu, abéh basah, jeuet jamak. Pakon? Dum nan peunteng beurjamaah. Nampung wah. Meunyoe sangkira hana peunteng beurjamaah, ya woe ju keudeh. Seumayang keudeh, entah seumayang isya rumoh. Hana beurjamaah, tan, han jeuet. Jamak takdim. Saboh. Lam prang Nabi, na seumayang beurjamaah? Pakri hana? Teuga camok prang geupeugah dua boh saf, saboh saf mat beudé, saboh saf seumayang. Teungku jih beudôh nyoe, beudé ka siap. Peue muphom? Peue muphom? Lam prang deh, lam prang gata woe ju taplueng lam uteuen dan seumayang sidroe, hanjeuet berjamaah. Na brat? Na. Brat that-that teungku. Seumayang berjamaah bèk meu'en-meu'en. Oh lheueh nyan lom. Ya. Nyoe lôn peugah miseubadroe. Pakon Nabi geupeugah meunyoe watèe seumayang, ureueng hana seumayang, "Fa ahraqa buyutahum," kutot rumoh jih nyan. Phom-phom. Jaweueb. Meunyoe seumayang sunat, tatot rumoh. Tatot. "Fa ahraqa buyutahum," kubakar rumah-rumah mereka. Sabab han item berjamaah, teuma mantong sunat takheun. Oh lheueh nyan geukheun bak Abdullah bin Ummi Maktum, buta lom gobnyan. Hai, geupeugah lôn sang hanjeuet lôn, ikat taloe keudeh, seumayang berjamaah. Jak u meuseujid. Buta hanjeuet geujak malam, jak. Di Syakban, tiep uroe, tiep uroe geubeurjamaah, geubeurjamaah, geubeurjamaah. Mantong bak siuroe ka hana meuho Syakban nyan. Geutanyong lé Rasulullah, "Syakban hana deuh bak sagoe jih?" "Hana, Rasulullah." Tiep uroe suboh beurjamaah, beurjamaah, tiep malam ban beurjamaah lé. Ho, jak seutôt. Beudôh Rasul ngon sahabat jak seutôt. 2 jeuem jak. 2 jeuem, neutu'oh 2 jeuem jak. 2 jeuem jak geujak rot gunong-gunong, geubeudôh geujak seumayang keunoe. Mantong keudeh geutanyong, "Pat rumoh Syakban?" Peugah, "Nyan pat." Neukheun Rasulullah sahabat cit, "Oh, ureueng inong teubiet, bang teubiet ureueng inong. Ho Syakban?" "Ka meuninggai, ya Rasulullah." Pajan? Tanyoe. Ha, ka hana geubeudôh suboh. Nyoe gohlom suboh meuninggai. Nyan cit. Na geujak seutôt, misal kira sunat berjamaah ka peue seutôt. Meuninggai. Man keu lé Syakban beu sapeue kheun, "Wa lima laisa jadid, wa lima laisa ba'id, wa lima laisa kullu." Hana lôn teupeue nyan lé peue watèe karab meuninggai. Ah, ma Rasulullah kan teupeue, kan ka trok isyarah, kan ka trok macam ma Rasulullah. Geupeugah lé Allah Taala, na jimeuseudeukah bajèe jah, ka keu bajèe jah tuha, pakon hana barô ijok. Na geujak u meuseujid, hai 2 jeuem jak, pakon han beujiôh lom geujak. Itanyoe nyan pat rumoh hai tajak keunoe. Pakon han beujiôh lom. Hal nyan walima lai, peue kheun, laisa kullu. Na geujok ruti, asai geujak 2 jeuem jak ka geumè ruti, geujok sikhan keu ureueng nyan, sikhan. Pakon han mandum kujok keudeh. Oh, watèe ka deuh nikmat dalam syeuruga, nikmat ukeue luar biasa, barô teulah. Barô teulah. Ha, meunyoe meunan, di geutanyoe nyoe yoh gohlom teulah tanyoe, nyoe meuseujid tanyoe, nyoe keuadaan tanyoe, nyoe óh watèe taeu, bèk teulah singoh teungku. Pakon han kujok sijuta keu ma, pakon han kujok sijuta keu yah, pakon han kujok sijuta keu lôn, pakon han kujok sijuta keu peurumoh, nyang lheueh meuseujid. Hana, preh maté, meutinggai teuk. Han padé. Nyoe ka brat, sabab masalah seudeukah nyan ka brat. Adak brat pih lôn peugah. Nyan dumnan harta, dumnan gaji 6 juta, 7 juta sibuleuen, han tajijok keu mak lam uruek sijuta. Jijaweueb. Buleuen ukeue tajok keu yah sijuta, han tajeuet. Geutanyoe karab maté nyoe, seutrok, seutreh cit kana, teuma gohlom geubi lé Allah. Han tajeuet jok sijuta keudroe tameudoa, tameulakèe bak Allah. Han tajeuet. Han, berarti boh meunyoe sijuta, sijuta, tajok mandum, boh seuluruh keunoe, han lheueh meuseujid singoh? Lheueh. Meunyoe ngon seudeukah treb teungku, sabab na u ribèe dalam mantong. U ribèe rupiah. Na u 500 tu oleh Pak Icok hom. U 500 tu, tu. Nyan óh watèe tinggai, ipat bak lôn barô meuninggai ureueng. Tanoh 80 krek, moto dam malèe peuet boh, keudè di Geudong. Watèe meuninggai, hana jih sie leumo bak seunujoh hai sie. Phom-phom. Seunujoh hai sie leumo. Phom dak sie leumo. Salah droe geuh watèe udép han geutem bi. Maka lôn peugah di lôn, paki geutanyoe. Harta, deungoe beugöt, harta dimakan jadi kotoran. Nyoe bukon? Hana teubiet meuh laék kah? Harta disimpan jadi rebutan, perkelahian, permusuhan di meuyeuh. Peurumoh ngon peurumoh laén, aneuk jimeulhö teungku. Keubah lom. Harta diwakafkan, diinfakkan, disedekahkan jadi pertolongan, keberkatan. Jadi balasan di akhé nyoe keuh. Óh lheueh nyan geutanyoe ngon seudeukah pih sehat. Dawu mardhakum bis sadaqah, neupeugah lé Nabi. Ka peuubat ka, sakét keu jinoe jantong, ginjal, mandum rata sakét. Bèk ka piké rumoh sakét, bis sadaqati. Dawu mardhakum bis sadaqati. Kapeuubat sakét gata ngon seudeukah. Soe peugah? Nabi. Maka le that jinoe hana jioperasi teungku, nyang Banda Aceh. Hana jioperasi. Peureute Mawardi, Bupati Aceh Besar hana jioperasi. Pakon? 80 juta dilakée, 100 keunoe keudeh 150. Kukheun ngon ureueng inong kiban. Jak tajak woe. Sabab lheueh operasi nyan laju bermasalah, laju maté. Beudôh tajak woe, cok jak jok pesantren, keu aneuk yatim bagi. Nyan jinoe, ka 3 thon ka sehat lom. Laén meunan cit teungku dosen ekonomi, maijak hepatitis, hepatitis. Nan teupeu peunyakét hepatitis, ilôn hana kuteupeu kuapai sagai. Peue atra hepatitis, droe hana ubat lé, Pak. Ka peue kheun peunyakét droeneuh ka komplikasi. Man bagi bah hana lé, adak that teubi ubat, adak that operasi, jak padé udeb, paleng udeb nyang keu sithon teuk. Geupuwoe laju u rumoh, geucok Quran saboh, geujak u seumeujid Darussalam, geupeuduek ié dikeue, meugeubeuet teuk Quran. Ka 5 thon mantong umu geuh, meurumpok ngon dokto jih, "Heh, bapak nyoe, nyoe teuma, kupike ka meuninggai nyoe." Ha, meuninggai ngon Quran puléh. Al-Quran hudan wa syifa. Neuteupeue syifa? Obat. Obat. Nyoe miseue na sai-sai sakét, neuci baca Quran meuleu. Neutarek Quran, neubaca beudeusu, nyoe sarah-sarah droeneuh akan normal keumbali. Neubaca Quran, jinoe na teknologi, na peunelitian teungku. Meunyoe dokto randeuh MA geuteupeue nyan, meunyoe geutanyoe dokto handeuh hana teupeue, hai handeuh. Jipeulara kaméng jipat di Banda Aceh, pakon sakét, pakon seu-ie. Jiundang ureueng diyue beuet. Ka seugar kaméng. Alhamdulillah sakét-sakét. Kaméng teungku, iteupeue Quran. Masa ureueng hana iteupeue Quran? Ah, lheueh nyan jipula sayur, jipula nyan. Sabe meuulat, sape layée. Watée geupula geubaca Quran lé keudroe keunan. Geubeuet keudroe. Nyan hasé teungku. Rupanya troh bak gulée jiteupeue Al-Quran teungku. Nyang keu geutanyoe bangai sagai. Gulée sehat subur, kaméng sehat subur, maka baca Quran di rumoh. Ci kalon singoh. Óh lheueh nyan neubaca dua ôn, nyoe buleuen Rajab, Syakban, Ramadhan. Ci tiga beukhatam buleuen Rajab, beukhatam buleuen Syakban, beukhatam. Akibat, hai peue masalah khatam droeneuh. Si beungoh dua ôn, cok uroe dua ôn, seupôt ka sijuh. Keu ka siuroe sijuh, teuma 30 uroe. Nyan miseue. Keu meunan kan ka lheueh, coba neueu, laén badan tanyoe, laén seumangat tanyoe, laén macam-macam. Maka nyoe kheueh nyang peureulée, coba seudeukah nyoe bék teungku meunan-meunan. Pakon? Beuteungku teupeue seudeukah nyoe adalah nyoe beuh nyang terakhir lôn tôb ngon seujarah beuh. Seudeukah nyoe kheueh nyang luar biasa dari nyang laén. Dialog nyang terakhir. Nyoe ka abéh ka jua. Dialog Nabi Musa dengan Allah Subhanahu Wa Taala, wa kallamallahu Musa taklima, na saboh tafsir geutuléh inan. Peue geupeugah? Ya Allah. Nyoe terakhir teungku, kudeungoe beugét, óh nyan tajak woe ju. Sabab ka bunoe ka neubeuet punggong, kudoh mandum. Teuma hana meuoh nyan abi. Nyoe keunoe neujak geutanyoe teuh. Itanyoe pih meukarat. Ya Allah, ibadah, amal ibadah lôn nyang paleng lôn nilai bak Droe, nyang paleng neucintai lé Droe, neutoh, ya Allah. Hana neujaweueb lé Allah Taala. Bak gata Musa, meunurot ta, seumayang, seumayang keudroe teuh. Dan seumayang hana brat. Hana memerlukan nyoe, hana memerlukan beudah nyoe, Allahu Akbar, seumayang kan keudroe, teunang droe teuh, sehat droe teuh, rela droe, lôn akan lôn bi, aku peuampon keudroe teuh, keu gob keu hana. Nyan nyang ka. Na keu gob seumayang? Hana keudroe. Kecuali seumayang manyét nyang na keu gob. Ka. Ya Allah. Puji ya Allah, puasa, puasa keudroe teuh. Deungon puasa gadôh peunyakét, gadôh nyoe, gadôh jéh, sehat, terkendali hawa nafsu, sehat tuboh macam. Kan keudroe teuh cit. Ya Allah, seumayang keu lôn. Pahala keudroe teuh, syeuruga keudroe, dumpeue keudroe teuh. Man zikir. Nyang lôn meuzikir beungoh malam meureutôh meuribée zikrullah, zikrullah, zikir keudroe teuh cit. Teunang gata, lôn bi raseuki gata, lôn bi pahala gata, keudroe. Keudroe cit. Maka bi peue kheun zikir mangat, hana sapeue pih keudroe, hana tem keudroe, seumayang, puasa. Peue cit ya. Seudeukah. Nyang tajok keu gob keunan, nyang tajok keu meuseujid keunan. Lagée nyan tajok keu meuseujid, padub sijuta, lôn kheun. Seulamat gata, seulamat beureukat hareuta gata. Dan nyoe kheueh nyang luar biasa. Lôn balah 10, lôn balah 700, bahkan na hana gata teupeue lôn balah, han ék tahingga. Nyoe 110 na lhèe Al-Quran kan? Meunyoe 700 na cit lhèe Al-Quran kan? Hai matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillah. Pane mungkin taceuramah panyang that. Eh? Ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Sa tujoh cabeueng, saboh cabeueng 100, dari satu 700. Nyan nyang leubeh hai Musa. Ya Allah. Meupiké lôn meureuka seumayang-seumayang ngon biasa. Ya. Nyan nyang lagèe nyan tapeuteubiet keu aneuk yatim, tapeuteubiet keu jalan lôn, tapeuteubiet nyan luar biasa. Bahkan lôn kheun, beureukat gata, beureukat hareuta gata, jiôh gata daripada, apa, neuraka, nyan keuh watèe nyan. Maka nyoe keuh seudeukah nyoe Teungku peunteng. Tapi nyang paleng brat droen nyang keu nyan keuh nyoe. Bèk neupeugah kon. Nyan meunyoe lôn buhah caleng mandum uribèe dalam. Nyang kutakot na nyang hana jiplueng caleng, ngon troh keu tanyoe ring nyan. Ring nyan jiplueng. Teuga dong nyoe. Edar seudeukah bèk keu jaroe wie. Nyoe kunci kupeugah. Ngon jaroe uneuen Teungku. Nyoe ngon wie. I Teungku jéh pih ngon wie. I Teungku jéh pih ngon wie. Kiban amalan tanyoe ngon wie tajôh-jôh. Ngon uneuen. Maka di Limpok pat nyang na meuseujid, di Tungkop pat nyang na di Blang Bintang, asai lôn eu seudeukah rot wie, hai, keudeh peuduek caleng rot uneuen jôk. Ngon wie, ilôn kujok ngon wie. Ôn troh baloh peugisa bak thot rot uneuen. Ngon wie buet mandum. Keulheueh mantong. Maka seudeukah rot uneuen, empat Teungku. Ya, rot uneuen, neutroh uneuen kan? Haba droen ka mangat ngon wie. Ya, ngon uneuen. Nyoe. Iban buet leubeh. Jadi, onoe mantong, nyang peukheun ceuramah singkat, keunam 25 minèt. Bacut saho lah neukheun laju ubit. Lôn neubi lé Allah geutanyoe hidayah dan beujroh dan ukeue nyoe beuleubeh jroh laju, seudeukah beuleubeh jroh, zikir beuleubeh jroh, beudôh suboh beuleubeh jroh, pakon tanyoe karab troh nafah teurakhir. Nyoe ka muphom seubab, ka mupat teumpat, ka muphom poh, inna lillahi hana jalan. Deungoe beugöt, ka muphom seubab, ka mupat teumpat, ka muphom uroe, ka abéh. Walid Ibrahim bak dayah Ulèe Titi ngon that kamoe murit 3000. Walid Ibrahim nyang keunong Honda Raya. Geukheun bak ureueng, lôn teubiet siat. Walid bèk neuteubiet jeuet kamoe jak ramé that ureueng lam barô kape nyan. Lôn jak keudroe, na peue lôn jak bloe peue tra Walid jeuet kamoe bloe teupat saleh ureueng lom. Geuteubiet ju. Barokon hantom geuteubiet beungoh. Oh, troh keunan, hana ureueng bak jalan awai. Deuh su hana geuteupeupat. Geungieng hana deuh. Cap geujak. Ma geu karab troh. Ameudeh geujak laju. Meunyoe geujak laju, Honda jak rot likot. Muphom kan? Hai meunoe neungieng keunoe. Ya, jak. Geu teuk, keu geujak laju ukeue. Honda jak rot likot, sabab gobnyan ka ukeue. Cap geudong. Pakon? Ajai. Meunyoe tajak laju ukeue meunoe, nyoe geutanyoe ukeue keudeh, Honda keu takoh rot likot. Keu ureueng, kon. Cap geudong, timang. Pum iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ikheun lé ureueng, sangkira Walid bacut teuk geujak ka han keunong. Sangkira Walid hana geujak han keunong. Peue tapeugah? Lau, lau, la dakhala syaitan. Andai, andai, andai. Itamong ju Iblih. Nampak? Hanjeuet lau-lau, keuteuntuan. Adak meusangkira geujak ukeue bacut teuk. Lam meudeh ka geu Honda. Honda di jih han jak rot keue, jak likot, paih geudong, timang. Nyang meuruwah darah hana tu'oh peugah. Asoe syeuruga ruméh seunyum Teungku. Sampai jilumpoe lé aneuk macam geuduek ngon abu-abu, ngon ulama-ulama geuduek nyang meunan. Nyoe tanyoe pane ngon Abu Lahab taduek. Jadi nyoe keuh nyang peureulèe tuan peugah, ka troh watèe poh 8, ka muphom seubab, jijih lé Honda, ka muphom uroe, abéh. Nyan hana ceurita lé droe. Hideh bak Allah, ka muphom uroe, ka muphom seubab, ka mupat teumpat. Yakin han? Jijaweueb. Han yakin kan? Kiban taneuk peurunoe ureueng nyoe beuyakin ilèe. Maka keu singoh watèe laén tapeuyakin. Jinoe ka meunan sabab ka teulat buh na tapajoh keu hana yakin teulé kan? Ka deuk tu malah. Lôn lakèe meu'ah beurayeuk that, doa trok pengajian. Subhanaka, kheun mandum. Allahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Bèk kureueng tuan lakèe meu'ah, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.